Atleta Shnain Hat, Husi dozan akademi Kremi nebe me bere hat e eventu Bali Taekwondo International Championship toona e Timor Leste. Terça feira atleta samutuk na hat Husi Klubu Doza Academy Loriku nebe be participa eventu evento Bali Taekwondo International Championship durante lorontolu tolu Husi loron sanulu resin tolu to loron sanulu resin lima fulang ne hori rekoila medalha hat tanesan osamian no osamutin rua Ha fue un sira siratoje Timor leste ho, avión aerodilio y aeropuerto horas tuvo su nulo recinto al minuto su simu recinto husi simo directamente José si, Club dosan Academia Lorico nos acompaña husi y nana si presidente Club dosan Academia Lorico siente orgullo tevez tampa atleta sira Hakazan Teves tevez por igual preparación tevez consigue recoger -la, medalla de plata y evento ne orgullo

dori hat fila mai tani rai timor ha orgulho ter teve sa asa nu dar presidente clubu nu dar representante ina aman toma ke clubu lurico agradece obrigado wain ba sponsor toma familia toma comunidade timor timorleste timor leste ne be suporta ona lurico e loron tolu nia evento e bali busi mesazen telefoni qualquer qualquer maneira a me agradecer teves obrigado barak husu bot o resultado ne

ইহে ভেণ্টু নে ক্লুবুডা আকাডেমি লৰি কম্পেটে ইহা ক্লাছে ৰূআ হানেচান প্ৰাকডেট মানে বিলোগ্ৰামা তলনোলুচিং নে নাকেট ফেট' বা কিলগ্ৰামা ৰুৱা নুলুৰ ৰেচিং ট'লু এণ্ট্ৰ তান্তো হুচি নুমুৰু আলেটাছ নাই হাৎ নে কম্পষ্টু হু চিং নেমে দা ৱাইন আল্কা মুনিছ কাইবান আলকাত কিন্তু বসকু ৰামাইলু নে চি দা কনচেচাউ দা ভি গালৱেছ জিএমেন